Gözümde canlanır hayalın yine de ayrılıp dert olup sene demene de öyle sözsüz ölerim. Ağlama ağlama yazar seviner anam eşi de gelir üstüner. Ağlama bu hasretin karşılığı. Gözümde canlanır hayalın yine de deli kalbine biri de bir atacak. Sana demiştim yine günü de olacak. öyle sözsüz ölerim. Çek derdi ve unut dedim. Belli ki sen daha çok delirmedin. Kesmedim umudumu gelir dedim. Ezberledim yolları